Kardom kadokave aphanta, pini neli nanglitum aphan nangkepaklangji lake Kalijuni alangroi, lake itum dak Duarbagori adunghet, Duarbagori Deithor adunghet lo. Ladak ok thepikpik, bahari bahari a-ok do, lin pho, lin throk pu hai a-ok do, lapen arnuk ta arnukpik. Lapen neli nangpaklang thupo la, laso Kalijuni alangroi arai ke isi asapuri thepik, lapen lahai kopi abap arong de jo apu mevikvik, lapen ingki a-an ta dopik jo, ingki a-an ta dopik, nanglitum nanglangdun ik tha. Labangso a-video kecheng pen kejut an. Jo alon dopik jo, angphar saidelo non abang ke. Langmepik an. Lapen damthu nang ladak abang ke bang sangti pen ne kehum pen, mal pen ne sangti ka-stock adim lo. Lapen lapu damthu ik nang. Lapu abang ke mir ason jo, mepikpik habit sapuri alongsi kedo. Langdam ang lapu neli nangpaklang pon ikpo. Dak isi a-place mepik thepik hangjang ladak. Bang mo apor lo pulotangte ladak alu kopipi ahan hanjang lahai akatiki adim lo ladak abang ke. Neli nangpaklang pon ikpo. Non nelitum ladak kevang alamthe abang ke lapu ik henlo, henru nangkerot, hanru nangkerot longhong aphan. Jo a-place abang lang ik tha nanglitum, a-place abang thepik hangjang ladak. Halapu achar amonit atum aphan ta lapu pen chetheklongle, a-place kethe onglo. Lapen ladak abang ke hu la hem kilir dokok abang ke ladak ke NRL place lo, hala wall kuri chen lo, arlo ke dak hospital dolo, kopi pine staff dopiklo ladak abang ke. Jo. Itum nanglangdun ik non kecheng pen kejut an. Lapen la kepartu ai abang ke ingki a-an dopik, kepangreng angki a-an. Lapen lake Kalijuni alangroi arai akungkung lo ho laso sapuri abang ke. Pen pharkong arong ta do, pharkong arong ta thepik jo ladak. Thepik mane chelonchir le he, thepik ani kali. Lapen buguri arong non arvo nangchingjok mirak lo jo. Lasi ladak abang ke isi location mesen, party atum ining arong chipiji pusita ladak party nangchome bon ne matha tengte, lapen party nangkecho atum ta dodo bon ladak ho. Penang an adim abang ke, a-place abang ke mesen. Do ta do me-o. Lake isi hala National Highway pen helopik ke kalilo, hala petrol pump dolo, hadak petrol pump pen lapu asapso lapu vangchotlo pute laso asapuri place abang ke nanglitum thekpon ik longpo, Lobonghat kedai alongsi dolo labangso place abang ke. A-place me-ong amatsi neli ta vanglo, do ta do me-ong amat lapu video asapso bonai chomlang lapen nanglitum aphanta nangpaklang lang pusi labangso adim abang neli vanglo. Video ta ne ajat ta penenelo, ladak amatsi lapu kecheng pen kejut an ta pajut kok anvetlo. Kaprek kaprek location ta pon thek ponpelo. Dak along koson a-place ma, koson adim ma, do mesenji ma, do nodakji ma, lapen picnic place sitame do ma ave ma, nanglitum aphan nangpaklanglo. Lapen kopipi arong ne halahai ke bhang ta do bon jo, bhang arong ta dopik bon. Neli ako lapu pen damthupo, hala langroi abang nangpaklangthupo, Kalijuni alangroi abang. Nanglangdun ik non nanglitum. Pamo ne ha athak pensi nangpaklanglo, non abang ke ako aber vangchot pensi ako nangpaklang ponthu ikpo. Jo. Penang ke Ok do ladak. Alang abang chithingthedetlo. Patumi ta arve jang, pini ta arve jang, non ne arve hamdet pensi labangso video ke bonai apotsi. Alang abang lang kethe ason nangnak, thelir nangnak ne matha tengde. Lasi alang abang chehopik. Alangroi abang thepik pu-an ke kali he, sitame kelang pen chelonchit. Ingnar ta vangvang bon lake, ingnar hilo de don atum hon. Jo ingnar hi dopik, ingnar ta dak lom dodo bon ne matha tengte. Ingnar hi ta do-o le hapu lahai ke ingnar atum kepar kesak tekang, pai kedong tekang lahai asin nangnaklo ne matha tengte. Pu henlo. Domepik ta kali, donopik ta kali, ingsamri amat. Lapen hulo dak abang ke kopilo ho, refinery pupu. Alo hu lahai hai do mati ho lahai, tower ason archok bahari bahari do. Lapen damchot ke tel gorom, tel gorom pen lapu nat lut choklo pute halo abang ke. Kanaikhat pen damchet, tel gorom, tel gorom pen lut choklo te halaso adim abang le dampo. Mo arnisi bak nanglitum aphan neli haladak a-video abang nangpaklang pon ikpo. Labangso video along ke neli nangpaklang pon thekthedetpo. Phu. Choklo ante don atum kardom kadokave aphanta.